Leishiya Tangkhulnaobing, nathum saikorali The Talk with Sorinthan Haoreiwui kathar episode li welcome sāluishitda leiya. Ithumna aja kannalāk kahai chānphai akha sāngarumluishit khavai sāra. Ithum saikorana kaphangā kashunga Shirui Lily State Festival nganpamlaga, matailāk eina organizers bing, committee li kazangbingva kupsanghaida tari eina pamda leira, chili participate kasābingna ningyānglāk eina pamda leira, mi chungkhana khamathā shakhuiya festival akha sāda pamda leira. Kaikhawui vangva, festival hili sāngailaga masākakhui, or theikhuingailaga matheikakhui, both pros and cons kachungkha leilaga pamda leilapaiya. Kha ithum tongana ngashanrālaga kum festival hi mathāda sāhaira kajiwui observation la leipapamda leiya, kaikhana mathāmeida sāmeikapaiwui apongla leida lei kajila share kasā opinion la leipapamda leiya. Aja ithumna Shirui Lily Festival mayonkahai hi kathāda mayonhaira, kathākhava ithum vang phāda lei, kashi kathāda leida lei, kala kathāda mathāmeida mayonpaira, mayonvāpaira kaji chānphai sāngarumpai sāra. Ithumna mathāmeida kala thukmeida ithum chānphai sāpaimeikhavai da aja guest kathum rāngarummihaida lei, special sālāk eina episode hiwui vangda rāngarummihaida khaleina, ina athumli introduce sāmika, kala ithumna welcome sākhuida chānphai hi maron maronda vākhavai sāsa. Rimeikapta Tangkhul Shanao Longwui President Urmila Thingreiphi Lungharwoshi, ningshinaiya, achon nana rāmiluishit kajiwui vang, kakhaneli Kuira Soyo Wungsek, Shirui Azewui awungana, kakathumli Kuira Isanlai Zimik, a hi East Brand wui founder, kala proprietor lana, director lana. Ithum katongna theiserle, ashi kathum kathumli, yākha athum ngalang sālala sākhamataiya atam hi khuishoklaga episode li rāzangkhamei vang chi chungkhali ningshiya, chungkha ningshida leiya, nathum rāzangkhamei vang eina ithum aja chānphai sākida khalei pung kaphā kala theikhamei sāra kaji kapta hāngngai. Ningshihaira. Arui ina haophokli hāngkahai thāda ithum Shirui Lily Festival phalai mayonhaira, mi kachungkhawui vang ringkaphā sāhaira, kaikhanava, yes, positive sālāk eina criticism milaga mathāmeida sāpaira kajiwuila hāngda leiya, aja ithum chi kazek vākhavai sāsa. Kha rimeikapta ina awungali khangahān sāhaoga. Shirui Lily Festival hi state level makāranglakha naramla mayonsai da shāya, ajakum hi 25 kapai Silver Jubilee dala shāda leiya, kala Merit Award samkaphangwui 75 years kashungna dala ithum kateisā samphanghaira. Chieina Shirui Lily Festival hi khiwui vang khamayon do, khiwui vang mayonlāk ji do, chi teomeikha theingai, kala chili ngasolaga, mi kaikhana Shirui Lily Festival mayonda khalei hi, Shirui pa Shirui mang thāda, Shirui chili mayonlākra da, Shirui event hi pikahaowa dala kaikhana ngazekda lei, kaikhana ashi hi selfish kasāhaowa dala ngazeka. Kha mi kaikhana positive sālāk eina hāngpapamda leiya, Shirui Lily hi Shirui kha chili vānaokida ashili credit khuiya, business la hāngpapamda lei, Shiruina Tangkhulli contribute sāda khalei kachungkha lei, example sāda ithumna Shirui kaphung tara hi mathonda lei tuya. Chieina Shiruina Tangkhullila kathāda contribution mili do, Shirui maramli mathāmeida kha theingaida lei, awungana ringkapta kha hāng. Rimeithuida viewers katongali Shirui khawui mathun eina ringphā kala ningyāng khaung kala Sorinthanli ningshi phongshokngai. Khalei khangahān sāda festival wui mingrin pa hi, ina, ya, okay. Festival hi iramna haokaphokliva 2000 eina haokaphokna. Merit Award samphang eina 50 years kashungli ishiwui first edition Lily Festival hi ishina mayonkaphokna, chi 2000 lina. Chiwui eina ishina thāda mayonrāshung village level eina mayonrāshunglaga kha upgrade sāsei da, CSO bingla, or thāda Tangkhul kathānnabingla, kachikathā akhavāwuila ngachonkhuilaga, mayonrāshunglaga 2012 li ishi district level da promote sākahai. Okay. Chithāda sākalaga ishina mahailāk eina 2017 li state festival da announce kasā miyao. Kazingkum tharāda shini state festival wui vangda ishina struggle sākhalei pai kapai maningla Shiruina sārālaga, Tangkhulnaowui vang, ishi yurwui vang, phākhavai, reisangkhavai, mataisangkhavai da shānkhui. Ishiwui ningrinva hikathāna. Khare sāda awon chi kaphung chili onhaoda ithumna Vareli masot khami. Chiwui vang khamayon. Khare point na. Chieina kakhaneliva, chili leida khalei biodiversity preserve kala conservation vangda, chiwui ningrin eina khamayon. Chieina ishina rida ishiwui first edition eina haophoklaga aja rāshungda mayon kharā chili ishi chiwui vang focus sāki. Chieina kakathumali ishina ngani ithumwui Nagawui, ithumwui Tangkhulwui culture hi promote sāphalungra da. Ishiwui any occasion li mayonra kahai chili ishi chi promote sāchingda lei. Chānsāda ajawuili latest hit sāmeithui chi ishiwui culture show va, ithumwui cultural items va ithumwui Chingari tong chi. Thāda successful sālāka da khui, views va mathālāk eina samphang pam. Okay. Kala ithumwui local wui, ithumwui folk singing thāla, local wui khangatei khangatei, thāda ithumwui culture li promote sāsāda, chi ningrin kathum hina thāda khamataiya lei jire. Okay. Chieina, mei as, hi kahāng mahāngngaimana kha, hiwui vang eina iram hi kasāngkhala langsorai. Okay. Minala hiwui vang eina Shiruili malei, tarākha rai. Tara ikhuli, ya? Yeah. Chiwui chao phungkazat. Adala ya. Os, ina Shiruili thāda ramtui sālaga iramna Shiruina Tangkhulli sālaga iramli khipāna, hiwui vang eina athumna tingzang, chiwui langkaso langpai, chiwui vangna mi khangatei phungshokngai ya chi, so ina. Mei Shiruinala achālaga ishi awui thot eina ikhuli tara mila da khalei, aja rāshungda chiwui, aman nam khuilākna. Oh. Tax khui, claim eina mi mangda khalei Tangkhulnaoli, ithumlila claim eina samphangna Shiruila. Yeah. Shiruinala claim eina mi khangni chi mi phungda. Na chi mira da khalei. Matara hina khangateiya sāda chi mira khalei. Kala chili mataimeida ithum thāda darkar kasā apong tarākha lei. Thāda kachikathā churches na tangna, os, naramwui lungli darkar sāhaira. Shongfa zakshinaowa. Ni pheisā lam khan. O, lungkhuilu. Khuilu, chieina lungkhui thot, shongfa shongfa. Naramwui church compound chi. Chithāla ni, thāda contribute sākashap chi sāda lei kaji ni. Kachikathā event ni, function ni, naramwui ngathā darkar sāi cho, ni, kan ni cho, oi. Lungkhuilu cho, kayākha lungkhui, kayākha shap chi manai ni lungkhuilu, kayākha lungkhui. Thāda iram contribute sākashapla, iramna kashapva sāda lei, future lila sāchingra kajiya ngai. Thāda iramna matuiyon kahai iramwui chao langso leikhava, chila kapheomilu da hāngngai kha iramva Tangkhulli leishida sā, contribute sāmilāk lei kho, jila, aja platform li through eina hāngngai. Okay. Ningshira Wungali, nana thālāk eina kathok kazang share sāmihaira, mi chungkhana mathei kasā information la mida leiya. Kala ithum chālāk eina Tangkhulnao, Ukhrul town li pamda khalei ithum vangva, Shirui khalei vang, Shirui kaphung khalei vang, ithum tara khamei eina thāda samphangda khalei vang. Ithum ringphai, kala Lily hi Shiruili wonhaobida ithum chiwui aming eina ithum yangda samphangda lei, yang, ithum Shirui khalei chungkha, phani khalei, ningshira ina, Wungali hanungra sāra, arui ina John President li khangahān sāhaoga. Arui, yes, Shirui Lily Festival hi aramna mayon sai, district level ka, start sāngaira. Shirui Lily Festival khamayon hi, ithum ara, Tangkhulnao katongawui sharuk zanglaga mayonda khalei kaji hi leida leiya. Chieina arui hi, ithumwui vang, Tangkhulwui vang, kayākha, phākhalayang or khiwui vang eina thāda Shirui Lily hi state level akha sāda, festival akha sāda, mayonda khalei to chi, hi, khiwui vang khayang chi chong ngai. Ningshida khaira. Viewer bingli, but ite iwui salam ni khalei, kala ringphāmi ningshi ningshok. Ithum Shirui Lily maram eina khangachei, iva ringmeithuida, Tangkhulnaobingli ithum realize sāsāda. Kashong kaphung hila ithum bing. Kala hili leida khaleiya lan saikora hi thāda lemmet eina sā. Chiwui vang eina ithum Tangkhul hi thāda ningkashi chungkha eina machukva thāda leikhavai eina lei kaji hi chukkhui. Chieina ngasoda i yarli khavai. Thāda ithum really ningshi shukmasa. Avu vu apong, avu vu eina machuklu chi si so. Chānjam chi arui yao khangai lei. Tara chila tara samphang tu, chi lei ma tu tu. Tangkhul tang, tu. Chimang maningla, thāda, hina runa awang, ya, awang, samphang sāda, ithum aja samphang. Ning nilāk. Chiwui vang ithumna mayonhao, jiakha, Varewui themsak, awui tekhamatei chi, ithumwui shitkasang leiwui yang. Kha hi machuk, ningmeida machukmi, machukkhuipairanu, rākhuida khui. Ithumna Varewui ning singlaga, ot mi chi, political aspiration mi chi, kha kha lei. Kha ithumli thāda humble sālāk eina, awon akhawui eina machukkhuikapai kachungkha lei, china. Okay, ningshire chang. Yes, arui naniwui chi teokha khangarui thai, kala chi mashunglāka, Varivarali masot khami, Varivarawui themsak hili ithum katongana khokkha sākhuilaga, aming tengteng sākhavaiwui chukaina mayonda khalei ringphai, ningshire. Ina teomeikha festival alungli ungrā sālira nali aruina Isamnaili khangahān sāhaora. Yes, ajawui event li nawui Youth Textile Show cum Exhibition da akha we organize sai, which is one of the most captivating events ithumwui festival li mi chungda rai, Shirui Lily Festival hili partaker akha sāda nawui experience hi teomeikha share sāngasakngai, kayā ringphā, kayā ringshi, festival hili partake sālaga, program akha khuikakāwui ringphā ringshi teomeikha share sāngasakngai. Ningshilāka re, iva first time ne, the Shirui Lily Festival kazang hi ajana first time ne. Tarākha tamkhuiya ajawui hila, laga ithum society hi kathālāk lei chi hi event hi participate sālaga, kaphāla zakshila tarākha theikhui papamei. Laga thāda ground reality li, ot sākapai masākapai kala tarākha thāda rātheikhui papamei. Raw sālāk eina kazangnei, government wui thāda single sākapai hithāra, niyom hithāra chila matheilāk sāpapamei, chieina learning experience kha akhanei. Main sāda ina ajawui hili pamkakhui kala ina ajawui festival hi participate sālaga thāda iwui vang ba, khanā ba chi hi society li tarākha introspect sāngasaka. Chiwui vang eina thāda ringphālāka, arma thāda pros and cons chila rāsānhaowa, iwui vang personal ba, iwui vang thāda branding sākhuimangla maningla, iwui vang society tarākha phaptākhuila, government na zingli ot kasā hi phai kala yaruiwui expansion hi leida leilei kala, sākhangai kayākha hi sākhuikapai, masākhuikapai chi hithāi chi hi tarākha tamkhui china. Laga personally ba experience sākhangathui chi sākhuiya khani sai. Okay. Yeah, ningshire, yes. Ina ara awali hānra, arma Isamnailila teomeikha, okay. Ina ara awali hāngkahaina ba, ithumwui festival mayonda khalei, ithumna machuk kasā eina, mungkata chungkha leisālapai. Ithum machuk sā eina mathāmeida sākahaila leisālapai. Ara ithum social media kathāli kala ithum programs and events li teomeikha ithum discuss kasāli, ithum advantage and disadvantage chungkhala hāngrokda leiya. Ara Shiruiwui context eina hānglaga, teomeikha ngahānngai advantage and disadvantage of the festival. Arui khararchan kasāli, as ishi Shiruili, example sāda budget li, teona sangmi, kaji kaikha leida leiya. Or ishi Shiruili sāran vāran makasāla chungkha leida leiya. Or kaikhanava, as events and programs la, Shirui vak makaida, ithum lo, khala chungkha leida la hāngpapamda. Kha Shirui khana kharing eina festival hi mungtāli kayāng kaji teomeikha hāngngasakngai kala ithumna expect sākasā eina teomeikha kashitui disadvantages chi kathāda leida lei. Kha mathāda leida lei hi kathāda leili do chi narawui perspective eina kha share sāngai. Aja pung eina teonghao yangkha ba. Kha, chili kateokha tamkhuihai sāda lei. Iramwui vang ba da, kateokha organize sāli kateokha ba, accept sāra. Kha, kha, ishiwui kashap eina yoga, kham, kasā ba sai, da khuira. Kala chili da, mei, arui fund kathā yangda lei da, kachangkhat ba mei. Aruiwui chili na hāngser kahai da, ithumwui shows wuila, ithumwui cultures wuila, tarākha lei, chili fund da ishi mayum pamei, ithum kada yang amount hi ni, ishina fund khami ba, chili, matailāk eina, da, ithumwui preserve and conserve ba hi. Chiva ithumla kha focus sāla sāngai di iram pashi. Kaji ajikumli iram pashi marar thu. Okay. Chiva va festival iram ma, iram mangda one leisā leisā. Watch va sā, sāmi kha mungshung tu. Kaji iram thanglu, iram, kha iram, eina contribute sāpai. Sāmda khamei. Chiakha sāngai. Then, thāda festival katonga hi, thāda tangkhada Hornbill pila, Sangai pila, yur, hila ot, yur akha aming eina, yonla kara Shirui Lily Festival state amingla, flower, state flower amingla, lily ningla Shirui Lily jongmo. Then ara festival kamayon li, Shirui aming ningla yon thang kai. Then athumna ithum incident sākha, iramnao akhana hāng, Dimapur zang. Then Dimapur zanglaga ali khikhanao khalei chieina Shiruinao. Sita naram pashi ya, ya kuta pa. Kathao khalei. Kathāda lungdi rāpam khalei. Iram pashi rāpam. Oh. Ta, chithāda ishi Tangkhulnao, kasāda Tangkhulnao festival li, thāda responsible khuilaga, na ina, kathāda mayon lei, kathāda contribute sālei, pa chila, yaruila, kaina, chu responsibility la khat lei sāngaiwa. Chieina ina matailāk eina akha thāda improve sāpaini kaji, lāk eina clear sāpa ya. Khikhala venue leida khalei, tamnada kathum, mati. Headquarter, ishi, main venue Wangyang, Shiruiwui, ithumwui Pakshi Ground, chieina Zojeng, leida leire, mati leire. Chili thāda mix up sālaga program chi, same timing li, thāda khamanat thāda, video khamanat thāda, mamanat thāla, mix up masāla. Atam thāda schedule chi clear sāngaroklaga, khamayonli darkar sāi, kala hi thong khami darkar sāi da khuilei wo. Hi ram mang marar marar wo na. Kha, kachida ishi, highest policy se jing, kathonglaga. Okay, sākha, Shiruili items mi singkasei, cultural singkasei. Okay. Oh. Oh, ina ashimang thādao ke. Nawui pa chi ashima rāsei. Okay. Kathāda mathāsangpaira kaji pa chi, kha arui pa hili na va, arui festival hi khamayonwui manga eina, naramli kayākha mathāsangda lei, kayākha chakshi sangkathā leila, example sāda, tourist kachungkha rālaga ithum waste hepapa haingvai, example, naram rāngkhao haingvai. Ada advantage and disadvantage of the festival naram hi yanglaga, kathāda sāda lei do, naramna theikhuili pa chi, teokha hāngsāngai jina, naramli khi mataisangda lei, example sāda, khi teomeikha chakshi sang leila, kaji kathā chi. Wai, festival li mamayonn sāsi jiva ya. Government li ot akha khan hi, arui arui mi de. Kha festival li tuina, tirok thāda sāranu, chakshida sāranu, jiva ji, tension condition ni de, rāsāre. Okay, vang eina quality thāda masāthu jiva ji, de, bichar sāranu, sā, mai. Ithumna, da yongchang yongchang sālaga mangtang thuda chi festival li mangaina, khangthu kasākhui. Okay. Kala, tourist bingnala, thāda civilized la kasāmi, mapamai da khui. Okay. Thāda ishi, kala ngani ishi tangkhui. Da, ayarli pamrok, pambingrok sārai da, ishi, sārai da. Chieina kala na, thāda khamathao heda pa chi khalei, lujing khalei thāda, tum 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 sāmi da khui. Sāmi wala khui. Okay. Iram mangva festival non, so, nya khani, advantage tarākha samphang khalei da. Okay. Ningshire, kannākhamei vana chungmeida lei thāda naramwui vang, arui, which is very good. Ningshire, ina, John li ngahānlihaora thākha aruiwui same question na kha arui nana va, Tangkhul katongawui context eina teomeikha share sāngasakngai. Aruiwui concern hi, matailāk ithum khararnaobingli lei. Shirui Lily Festival khamayon hina, ithumwui, matailāk khanuithotbing hili, morally, sāzang sāda lei, degrade sāda lei kaji hi, matailāk eina khamang kazāli, khangli khangarāli kaji hi kachungkha hāngda leiya, kala ithum ot sālala, quality maintain masāmana, just aming mamang sāda ithumwui sālo palan, taikhuikhavai pali vālaga events program la successful masāmana kaji kachungkhala matuiva pamda leiya, kaikhanava arui kahāng thāda infrastructural development rāda leiya, kala ithumwuili performance khuiyan kachungkha thāda kamathāla yangkhuida leiya, events and programs kachungkha vākhuida, both pros and cons vāhāngda leiya. Nawui vang eina, ithum Tangkhulnaowui eina sport ya khui, hāngna, hāngva thāda, kathāda theikhuida advantage and disadvantage. Iwui experience sānglu jiakha, advantage na chang, disadvantage lei. Thāda, ot kasā katonga hili thāda trial and error va hi share yang, kathāla lei hili advantage na chang lei, thāda hāngngai. I aruiwui Tangkhul Shanao Long president sāda mang majila ina, thāda I want to go back, iwui IFAD days wui einala hāngngai. Khavang khala jiakha hi IFAD li zangda leilakha hi ithumna promote sāi. Arui arui leida khalei vang yan chila IFAD Resource Center eina theisai yang. Hili khamataiya ithumna theiki kajiva, Lily Festival, Shirui Lily Festival chili ithumna vang arui ningkashi ithum kayākhana. Khamatailāk eina, ithumwui khangachāwui lemmetwui lan nature yang, nature wui treasure hi celebrate kasāna. Hili ithumwui ngashan zangda khaleina. Kala hili local na kathāda benefit samphangsi kaji, kathum hiwui eina jihaoli yang, pillar kathum hili ot sāngasakngai. Kala chiwui concept einala ithumli Shiruili thāda invest sāi atamla lanla. Hi lily kala kashong hili treasure lei kaji phaptākhavai local level li festival chi yonsālala, district level li, state level li khuikākhavai kala chili matailāk eina ithum preparedness or readiness capacity building kaji hi ithum hi kasāna yang. Arui hānglu jiakha resource center leida khalei hi kachangkhatva, ithum chili leida khaleiya thingna rihāranu, khikhi kharanu chiwui natural museum akha. Kala chili huimareida khaleiya khaungbing chilila phaptāngasakna. Khavang khala jiakha ithumli micro sālaga ithum shuwa apamna. Kha arui lily na shokda khaleiva chi huikhamarei yang hong chi maleisi jiakha henghaora da. Hi Shiruinala phap katā darkar sā kaji, Tangkhulnala phap katā darkar sāi. Chieina hiwui consciousness khalei hi darkar sā kaji yang. Chithāhaokida, chiwui level chili hānglu jiakha chi makashungmana yang. Disadvantage na ithum consciousness conservation effort chili chi makashungmana. Kala khare khareliva waste issue hi maningla thei. Da achikum hi fifth edition hiva iva success model na jida, comparing to the fourth edition yang. I katongaliva mazangmana, i mazang. Kajiva chiva success na jida kala law and order situation masamphangmana yang. Social issue mashokmana. Management wui na jiakha va coordination na jiakha lewui na yang ta maikhar iwui theikhavai yang. Chithāhaokida iva fifth edition wui model hi kathāda ithumna haowa chi, chiva hi kasā sāngai. Thuikahaili ithum disadvantage arui ina hāngkahai issue va waste issue kachungkha leisai. Law and order issue la leisai, social issue thāda leisai. Kha chiva chi ishi aruiva kateokha overcome sāmamānda lei, visitor la aware, conscious sāmamānda lei. Kha hili improve sākhavaiva kachungkha leikhuiya da khuiya yang. Chieina sāda ithumwui advantage akhanava, ithumwui ngashan exhibit kasā hili, thāda ithumwui lan kachungkha leida lei, ngashan sānglāk kahai kachungkha leida lei. Akha khani kasāna. Shiruina Chingkaliwui chi thāda sākahai chi item akha sāi thālāk eina. Aruila ithum indigenous games sāi leida lei. Cultural exhibit sākhavai kachungkha leida lei. Shanmai Chonmaiwui chili East wui Tangkhul Shanao Longwui leida lei. Da, hikathā hi arui explore masālākmana chi kachungkha leida lei. Hiva hi, thāda sākhavai among lei. Da hili, ithum lesson learn akha sā, kathāda sāphaosi kajiva hi darkar sāi. Yen tam samsa. Ya, ningshi John, arui chili nana kahāng chili important sālāk kahai point kachungkha zangai ithum. Evolve sāda lei, mathāmeida ithum sāmamānda lei, social issues mashoka corner corner li boxing match khuikahai akha khikina khaniva leisāra. Advantage vana chungmeida lei chiva chi. Apoi ina ningshi John, ina arui Eastern Light li na hānghaowa. Ara akhana, awungana atamwui eina hānghaira, achonna Tangkhul Raikom Hall wui eina chungmeikha share sāhaira. Ara nawui shong eina advantage and disadvantage of the event hiwuili, matailāk eina ithum events and programs khuikahai yong, reflect sāngasakngaiya, ithum Tangkhul as a society lila reflect sāmilu, kha nawui theikakhuili ithumna organize sāda khalei programs and events hi state level akhawuili organize sāda khaleili ithumna kayākha mathāda lei, ithumna kayākha tamkhuishappaida lei, kala hiwui event, festival hiwui vang eina ithum instead of ithum upgrade masāla ithumna thāzakapai, ithum thāda sākakhui, of course, takshipai pa masāmei, kha ithum thāda sākahai kathāla, ithum thāda Festival hi ina athang thangda iwui vang first time experience na. Laga hiwuili question chungmei chungmei kasā hi, hiwui potential hi eina theilāka. Shirui Lily Festival khanang potential hi society wui vangla, kala entrepreneur sāda khaleibingwui vangla, kala ithum CSO bingwui vangla, Shiruiwui vangla, kala chiwui neighbors li leida khalei khabingwui vangla, kaleilāka, and as per Tangkhulwui vangla. Ina experience akha enjoy li da hili platform mathāmeida society wui eina yangkha khaleiva maleisāmara. Kha chi advantage khalei hot, eina ithumwui image hi, ithumna mathāda masākhuiakhava hina chakshimikapki kajiwui festival la sāra, kala thāda hiwui vang eina Tangkhul chakshikhamei, thāda ithumna lungli, thāda work khamla thāda kashokkapai, thākhala thāda challenges la achuili face sāpapamei. Chieina thāda ithum awui kathāda mayonra, kala kathiwui mong eina mayonra chili focus sāngaiya. Matailāk eina thāda iwui experience akha khalei eina achuili thāda katheili thāda, ili thāda ili thālāk eina hānglu jiakhava, shingju khamnat thai. That event hi thāda mi chungna pāng kazang thāda theiya. Khipāna, khipāli approach sāki kaji khalei la matheimana. Thālāk eina kahāng thāda iwui hi, ina arui show kasā hila, kachiwui eina rāthak lei chi, exact kha i thālāk eina hānglu jiakha matheimana. The tourism wui vang, ithumwui thāda kachiwui eina rāthak lei chila matheimana. Chieina, laga arma thāda chi samphangngailaga chiwui process zatkhavā, hi ina kahāng thāda khipāli coordinate sāra, kathāda sāki kaji, chili leng pheilāk thāda last thāda apam venue khangachei, hobo, thāda timing khangachei, thāda ina kahāng thāda hi katonga hi, ithumna mathāda organize masākahaiwui vang eina kharāna, shānkhui kala ina kahāng thāda ina hāngngai vang, hiva hi ina experience sāhaokida, thāda ina kahāngna, thāda chiwui vang eina, thāda ithumwui sākhangai kala ina kahāng thāda ideas tarākha hila, marakhali idea khamathā kayākha hila, mi chungna thāda pāngzangngai kala execute kasā, sāla mathāra ko, aruiwui, ithumwui Shirui Lily Festival mayonda khalei potential hi, main sāda ithumwui alungli organize masākhui kathei kala pāng chungna zangkahai hina la thai, thāda, thālāk eina thāda, ina kahāng thāda organize sālāk eina thāda masākhui kathei hi, yang chieina potential chi yanglaga thāda shivang changkhat kala chapāki kaji apamli thāda ithum potential hi mathālāk eina thāda utilize sāra da phaninga. Kha ithumna potential hi thāda mathālāk eina masingkhuiakhava, ithumli community khangatei eina hi through eina atam kachida thāda disturbance sāki kaji leilākda leiya. Kala thāda, amingli thāda May Festival na chila pāya kha hiwui through eina thāda thukmei, thukmei ni thāda, road naki kaji thāda tarākha thāda khalei thāda theiya. Chiwui vang eina thāda, hiwui thāda advantage ni advantage mavāranglaga ithum thāda hi, hiwui mong eina mayonlaga Shirui Lily Festival mayon hi okathuina yangkharāli hi festival na da phingasakngai khala kaji first question sāngasakngai. Athang Shirui awungana hāngkahai thāda, phokkaphokpui ashiwui core value kathum hi, aja ithumna Shirui Festival mayonda katheida leila kaji question sāngasakngai. Ina Shirui Festival da mahāngla thāda iwui khamorna shirok shirok da shokida sāshonna. Thāda yangkhavāli chiwui, thāda chiva china yuikahai thāda theihaokida yang chieina, ithumna thāda mayonda khaleiwui core values kala core thāda festival thāda hi khi eina theingasaklāki kaji chiva hi, Tangkhul collective sālāk eina thumchukta vāsāya kala hiwui athishurda, zatvākhava, thāda hiwui festival hi athei theilāka kala, vang thāda arui mi akha theilang experience ungsā chimangla mi thāda okathuina khangachāna festival sāra chiva chi, ai. Ningshire. Sure. Advantage wui akha chānzangngai jina ya. Sina achukum haophok sāda cultural items, ithum folk dance, folk songs kala Indigenous Games kachungkha compete sāda, we are going to tug of war, morei, kala khamtuk hila interesting item akha sāi. But himang majila, aja National Festival li, ishi folk song first khuikahaipa chi, important nang aja. Shillongli exposure wui vang, pāli da. Then hikathāwui eina, ithum local platform to international platform or national platform kaji hi, ali da khuira iva. Tanam sāda achonna Miss Beauty Pageant wui chieina ara international friendship competition hi va yang, kala folk song chiwui eina national level hi va. Thāda ithum thāda globalize sākhuipai, ithum local wui eina ya. Kha arui vang thāda ithumla locally ot kasā hi, think locally, act locally kaji hiva thāda relevant sāshonna jida ya. Chieina ithum locally kathāda mathāmeida sāsi. Kha ithumna global effect hi leira kajipa hi conservation shongranu, ithum mission shongranu, kala ithum benefit shongranu, kathāda chi khamachuk chi phai. Thāda chi ngarumsangngai. Ya, ya, ningshire, ningshire, yes, awungali ngahānao kahaina ara Eastern Light na kachungkha awui experience kachungkha concern line share sāhaira, chieina hāngda kachungkha ithumwui vang maikha khang sāda lei level sā kachungkha moida khalei. Ara awunga athangda na teomeikha kahāng china thāda kaja ara chi ngahānngai china ara ithumwui kathānabing hina, ithumwui kathānabing hina ara Shirui perspective eina hāngchatngai, Shirui khali, Shirui Lilyliwui vang, kala festival wui vang hi, ithum kathāna kachungkha ara CSO leaders bing jihaosa, district administration jihaosa, tourism department jihaosa, ithumwui Manipur kathānabing as a whole la hāngpai, shimamei athumna roles and responsibilities hi khuikava paimeira do. Kala athumwui roles and responsibilities hi athumna phalai sālaga Shiruiwui vang, Shirui khawui vang, Shirui Lilyliwui vang yangsangmilākda leila kajila ngahānngaida lei. Athumna sāran vāran chi sālākda leila kajipa chila teomeikha share sāngasakngai nawui experience kachungkha. Athang hāngkhangai thaola. Hila, awui highest body bing, CSO, JLOs bing, tourism department bing. Hibing hina thānlaga management ya sākhavai apong leikhava, thānlaga, ungda venue mati, athang ina khangda, akha ithum main venue Shiruili leira, Koshi Ground ya leira, ithum headquarter town, main program, matili leida lei. Kha hili focus sāsa, Koshi Ground li, ithum concert lila, ithum local focus sāsa, Shiruili cultural la, or the item li focus sāsa, headquarter ground li focus sāsa, tourism adventure li focus sāsa, va chi. Exact, thāda ningrin ya leilāklaga, sākahaipa chi, china chikathāwui step kharān leisakngai. Ningkhava, iramli kasā chi horzak eina headquarter ground li sāsa. O chi headquarter ground li kasā horzak eina, o kila lila sāsa. Thāda kali khi sāda lei, kali mathākhui, thāda venue chi kānshoklaga lang, taheng eina akhala zatsālui. Ithumwui budget li kazanga item sākha sāsa. Chikathā chi chayang kahaipa chi ningsangsakngai. Okay. Horzak ngarakzak kahaipa chi, chi apong chi, chi initiative chi kathāda kasāni kali, chila challenge sākahai kathāda chi sāngasakngai. Chieina, awui athang ishi madam chi, china hānghailaga, advantage khuilaga, festival wui eina advantage khuilaga, next year va, or next edition vali va, luikhong eina Shiruiwui pong chi sāda khuila, chibing katongawui, khruwui, khungrung nila, te sālaga, coordinate sālaga, athumlila highest regard chi, athumlila involve sāngasakngai. Okay. Phung eina makatom makhava kapan tom chi. Sāngasakngai. Thāda chikathāda khuirā kaphāni khala kathāni khala chiva chi. Right. All right, okay. Ningshira wunga, yes, ina achonli ungyobe, arui ithum Tangkhulwuiliva, CSOs bingli, highest regard, highest respect li mishonda lei, chi alungli CSOs bingna roles and responsibilities li immense akha eina leida khui. Aja festival hilila, CSOs bingna roles and responsibilities athumwui sāran vāran mayarlaga la sāda leira. Archawui sākahai hili, nawui observation kathā do, nathumwui, nawui theikhuili nashi CSOs bing, kathānabing, or otsak phunglungbing, kathāda sāhaira da khuika, areas of improvement kathāda lei CSOs wui alungli, kala kathāda zatvākha phāra do hila, kha share sāngasakngai. Kathāda zatvāra do kajipa chila zanghaolu jila arui. Yeah, arui CSOs bing mangwuili. Oh, not the festival as a whole. Ithumna ken ningshi kajipa hiva sorkarnala Tangkhul Naga Long lei da theimi hi, ithumwui advantage kahak akhana da khui yang. Da hikathāwui ithumwui thāda zatna rākasā, organically evolved organization leisāhaoda, government la recognize sālaga Memorandum of Understanding hi sign sāngarok yang. Government wui shong eina Tourism Department na represent sā, Tangkhulwui shong eina TNL na represent sā, chilaga mi akha ngarok lei. Hili phanit mayonuse kaji atam tharan, Hoho hili TNL na responsive kasā ka makahokla lei, hi gap lei da thei. Hi 2019 na yang, arui report semkaji. 4. 22. 22 la, 22. 19-20 wui chili. Hili Ojā Hopingwui atamliva, coordination meeting hi TNL office li pamshonni chi, ithum pao eina shā yang. Chieina ina otsak phalungra hili, Ojā David wui atamli vālaga khi machākhangarok leikhala nungharlaga shokhaowa. Chieina ajawui hipa hili, Hoho atam hili ishina rally, public rally eina coincide sāhaowa. Governor na hall chili. Chieina TNL wui phungva akha lei, vāya kha, Memorandum of Understanding, MOU lei chi aware masāla khavai. Kachi jat. The TNL arui arui leida khaleiya phungvabing hina aware masāsā. Phungva kaikhava aware sāda leira kha, thāna, President la matheimana chi, VP la matheimana chi. Kachieina chiwui gap chieina arui hāngda khaleiya, ithumwui coordination hili vātkahai thāda thei. Ili hānglu jiakha, kathāda sārakhala jiakha, coordination, coordination, coordination. Kaja, hili event hi akha shokkida khalei. Kala ithum naongarāli rāsāzu kaji, ithumna singkhuipai kaji hiva coordination meeting maleila, masāpaimana kajina. Chieina arui ishi CSO kaikhana tākhaowa, TNL lila. Nathumna akhava sāda pamlaga, rāsāthuiki kaji hi, mi yangsangmiakha miya mamashungra ko kaji eina, thāda ishi hi immediately thāda, President maleisāmana, hi out of station leisāda, awui khangayai, thāda committee akha form sāhaowa. Chieina CSO wui responsibility kahak khalei, ili hānglu jiakha, CSO na aja vang Tangkhulnaobingli jo, TNL na mayonura ko, phanit hi nathum khipā mameina khi sāngaikhala, rāmilu, da ngahotsāsi jiva. Laga chiwui thili katonga compile sākhuilaga district administration lila, state government changkhatva, state government li ami sangki kajina. Aja issue ithumna sāda khalei hiva district administration na sangki ta, ya. Yeah. Kachangkhatva ishili state level committee li zangkhangasak sāla. Oh. Kachi ithumwui awareness or proactiveness makhalei ithumva kachi sākhuikahaina. Chieina, khana khanali hithāda mashokkhavai, ili hānglu jisi jiakha. Aruila ishi committee leihaokida ishinava governor li kapisangkahai lei. Thāda ithum hi ajawui hili assessment or evaluate sāngai. Kaje hili ithumna aja mathāda masingkhuitheiakha thang hānglu kahaida da. Hili irreversible social impact la leihaipai ya. Ithumna masingkhuitheiakha. Chiwui vang eina hi preparedness wui vangva, preparedness capacity building akha sāda various actors, service providers zangkahaibing chi ithum katonga phaptākhangarum hi darkar sāi, district administration la, kala matailāk eina Shiruila zanglaga, thāda hakkhamei level li mathāmeida ithum kathāda sāvāsi kajipa hi, hipa hiwui overall yangsangmi hiva TNL sāshonna. TNL sāhaokida TNL na chi maningmana, kha TNL wui azingli, ili hānglu jiakha committee constitute sālaga, longnaobingla zangranu, expert la zangranu. Chi longnao katongawuila expertise maleimana. Chithāda sāsi jiakha, ithumwui phāmeira kaji chi kazang. Okay. Ningshira John, ithumli matheisākahai kha leisāra, arui kashok kazang china update sāmi chi chungkha ningshi kala very important. Kala sāvākhavai nana suggestion khami chili sāsāsi jiakha coordination thalai leisi successful sāmeikharā chi. Shitsanga ningshi ina arui sānali, arui chi khangaraina, kha theikakhui ngateingarok haokida experience ngateingarok haokida nawui theikakhuili share sāngasaka ithumwui CSOs bing, kala ithumwui district administration ranu, tourism department ranu, roles and responsibilities hi aja festival hili na kathāda theikhui, athumna sāda khalei, kala kathāda sāsi jiakha, mathāmeira do, mathāmeida sāpaira do chi nawui personal opinion share sāmi. Athumna hāngkahai thāda ithumwui society liva, ithumwui CSO, thāda awui main sāda ithum TNL, TKS, Tangkhul Shanao Long, hina khokkhalāka, athumna thānmida khalei society na. Chieina athumli, ithumva athumwui naongarā kasā haokida challenge sā, kasā tharan personal sādala makhuingasakngaimana. Ava avā kala akha sāda naongarābing da matheikhavā chili kahāng tharan athumna receptive sāngasakngai. Thāda iwui point va chi mahāngrangda yang. Chieina inava, aja iwui experience eina ili hānglu jiakhava, iva aja mang ina kahāng thāda first time experience kasā sāhaoda chiwui eina hāngra. Ithumwui level eina CSO bing hi level chuimeida zatngasakngaiya. I thāda individual akha thāda proposal akha pokazat thāda CSO masāngasakngaimana. Kala ithumwui guardian sāda ithumli miyur khangatei china discriminate kasā tharan athumli question sāngasakngai. Example sāda thāda ithum media chaosei aja hi yang, tampakli leida khaleibing china lion share khuiser kahaina. Hili mashungsā kha mamashungsā khalei matheimana, kha amei khating thangzat eina full time sāda ungli ithum samphangli. Festival akhama thangao thang sāhaora chili chieina ana kahāng thāda, ina nao khamina. Thāda chi laa zaoli yang masākhavai eina katei katonga hi tampakli khaleibing kachikathā media na khuihaokhala matheimana. Shirui va shina Shiruiwui azingli Tangkhulnao creative kasānao sānao tarākhali opportunity milaga teomeikha aramna sākhavai sālaga, meager budget chieina thāda outcome international vāshungda thāda sākashap naoshinao hi akha khalei hi leiya. Chieina chikathā mikyan zangmikhavai hi khipāna zangmira khala kajiva hi question sāngasakngai. Chieina inava thāda iwui question sākhangai va nava CSO bing hi himang hili matāngasakngaimana. Hornbill Festival kathāda mayonda lei, ithumwui Cherry Blossom Shillong li kathāda mayonda lei, Ziro Music Festival kathāda mayonda lei, da North East wui hi explore sāngasakngailāka, hānra jiakha. Chithā chiva athishurda thāda chi athumna explore vāsā tharan, o festival hi thāda sākha hi thāda sāpaili da yang kaji hi machuk, thāda khamachukla machukshokpaimara, kha town himangli thāda pamlaga hiwui level eina sāshungkhava, thāda mai atam zanglala progressive sāmamanra kha atam zangmamanra chieina. Hikathā event hiva arava state event la sāhaokida kala mayonphungki kaji leihaokida, akshiva thāda ngarumlaga CSO thānda khaleibing explore sālāklu. Hakhamei Indian lila vāyanglu, or chi maningla chi mavārarla North East wui area li festival khamathā tarākha mayonda lei, yang chieina ina kahāngva. Thāda chiwui level eina nganingmingasakngai. Iwui phap katāli kajiva chieina. Chithāda sākhami tharan ithum thāda, kahāng thāda athang hiwui potential hi matailāk eina ina ajali, khipā eina hi akha malung chānghaokhala jiakha inaoshinao khanuithot tarākhali ngarumda hotsai. Athumwui creative kasā, kala athumwui samphangran, thāda ina kahāng ngalāngman kasamlam samphangran. Thāda example sāda kajiva iwui experience eina iwui budget chi teonaokida ina, thāda video nao kapngasak, thāda athumli ot chak khamathā sāmilala mamikharar kala thāda budget chili yangda chili thāda 20 lakhs, thāda media kali vālākhao, kala khipā longna khuikhala kaji question sāngasaklaga, khanao khanaovaliva, lion share hi ithumwui ngaleili sāhaokida ithumna samphangsa. Thāda chiva chi ngatāngasakngai, mi akha khaniwui, thāda iwui, thāda ina kahāng thāda proposal, thāda iwui level eina masāngasakngaimana. Yang thāda ina kahāngva, iwui request na, kala hiva hi CSO bingli challenge sāngai, khiwuivang eina khala jiakha ina kahāng thāda aruiruiva ithum society liva, ithumwui CSO bing hina khokkhalāka, mashunglala, mathālala, zakshilala, ina kahāng thāda ina zakshida matuilala, thāda athumvana nganātheilaga kala, yo, iwui makakashung chili athumvana khikha sāmilaga ina kahāng thāda, iwui mirinli kala iwui experience li, thāda athum hina always thāda naoshinao eina haophoklaga ithum CSO bing hina guardian sāmilaga thanmihaokida, ara athumlila hakkhamei level chili ngareo ngasakngaiya. Kala chithāda khangareo tharan i malung pingmeikharda thāda matāshapra kala ina thang thāda hili leida khalei talent ranu kala ithumna athang achon jing ithum thang thāda ithum shangngai changmei ithum skill kala ithumwui culture katonga hi, hiwui thāda hibing hina lion share hi khuilaga, hiwui mibing hina thāda tongkhui kava thāda chiva chi thāda sāngasakngai kala thāda kakhane va hina va, main thāda CSO bingli request sākha sāngasakngai hi festival hi haokaphokli na iwui malung kachāng thāda kuphailila malung chāngasakngai. Kuphai hili event hi khi mamei sāhaira khala kaji mi katongali holaga, next year hi kathāda sākha phāmeira khala yang khi event hina kannada lei yaruiwui vang, khi event hina sakshi khuirāda lei. Thāda hipa hi ithum katongkha collective eina thāda khararchan sākhangarum darkar sai. Example sāda iwui hila iwui personal opinion share kasāna. Khipākha shili khikha target la kasā maningla kha iwui example actually experience kasā hili 5 days khamayon hili, Shirok hi 5 days khamayonna. Yang main sāda, thāda chieina iwui katheili chiko ila laali ningsanglāka, kala music la ningsanglāka da chieina arui athang kahāng thāda ithumwui overall eina yanghailaga thāda ithumwui image hi Shirokna singda khalei thai. Chieina example sāda arui thāda event hi yaruiwui vang kayākha kannada lei kajipa hi question sāngasakngai, laga ina kahāngva hiva collective eina thāda khangazek tharan chi result chiva rātānhaora. Chieina example sāda, thāda event chili proposal sāda khalei, kala chiwui result chi khikhala kajipa hi ithum CSO bing zangser kala example sāda ila aja hili taking thāda part, ila iwui part zanghaokida thāda i thāda malung pingnainala khamtui kashapna. Thāda chithāda zangda khalei katongkhabing hili call sāshaplaga accountability khuingasakkava athei matheira kajipa chi ina thāda chipa chi phaptākhuiya kala hipa hi sāngasaklāka. Arui thāda khikha maninglala thāda Indigenous Health Network na mi akha khanili hokhuilaga thāda hiwui festival hi kathāda phāmeikhavai kala khi mong eina mayonchida khararchan sāshapda lei yang chieina hipa hi saklāk eina khuilaga ina kahāng thāda hiwui potential, Shirui Valley Festival wui potential hi hakna leihaokida kala potential hakna khalei chithāda hiwui einala image sāzi kapaila tarākha leihaokida hipa hiva collective ideas darkar sāya kala khi event hi darkar sā kala khi event na kali khili khuivāki kaji hi katonga yanghailaga marārangkha ithum thāda proposal kapili malung chang eina kapi khangarok thāda kuphai tharan khi event na phā kala next year hili khikumli push sāsi kajipa hi ithum yanglaga thāda chipa chili focus sālaga zatngai chi, chipa chi ngai. Alright. Ningshire, Eastern Light nana malung changlāk eina nawui personal experience zangzanglaga, ithumwui CSO bing phānabing saikorali nawui kashok kazang kasāngasakkhangai chi hāngkhami chungkha ningshi, ithum yarui yangda khaleibingna chungkha theishingkhuida leira, appreciate sāleira da hāngngai, ningshire. Ishi mati chānphai sālaga atamla zathaira, sāngkhala zatpapamda leiya, zatmilain zatda khaleina, kala hi ithum chānphai sāda khalei, khipākha target kasāla maningmana, ithum Tangkhul as a whole haksang reisangpai khavai vang, ithum personal opinion share kasāna kaji hi, yaruili kala ithum katongli phaptāngarumsakngaiya. Ningshire, ithum hi kupsang khavai mai ngareosa. Kupsangpaimei khavai hi ina nathumwui concluding remarks sāda, ara ithum mathāmeida rāda khalei zingkumli, rāda khalei edition li, kathāda mathāmeida sāpaira do kaji hi base sālaga, nana experience sārākahai chi machukkhuilaga, hithā ngasakngai, hithāda mayonsakngai chili hānglaga, conclude sākhavai sāsa, awunga nana reimiyo thāda. Hāngki kaja, hāngser kahaina. Concluding remark athang miss out sākahai leila, hāngsangpaira, kha ara main chili focus sālaga hithāda sāngasakngai chi hāngsangda kupsanghaosa. Arui thāda, naomeikapta hāngya, next pali la thāda chānphai sāngarumkapai atam leilida sāli jilaga, organize chi thāmeida sāvālaga, horzak eina responsibility khuiranpana khuilaga, chieina CSO na khuira chi khuilaga, thālāk eina, awui, ishi Eastern Light na hānghai thāda, accountability thālāk eina athumpana question sā, athumpali question sāpaila, athumpana question sāda, thālāk eina zatvāngasakngai. Then. Okay. All right. Ningshire. Donli, Donli, no, closing remark. Thāda iva athang hāngkahai ithum chili focus sāngai pambam. Conservation wuili ithumna shim sangsi, chipa hi ya, akha. Kakhanena, short eina hānghaoke, sure, nila. Sure. Kakhaneli ithumwui nation kaji hili, thāda kathā mamei da sāsi. Akha hānghaoke, ajakumwui eina experience eina. Kaja ajawuili reception eina kashak kazā kajili kateokha emphasize masānamei. Okay. Da ithumwui ngashanliva phanit phanao sālaga kashak kazā hi important sālāke. Yang, kala hi ithum sailemlāk eina mizai. Chithāhaokida iva, hi ithum saikhalem kachithei akhala sāda, hipa hiwuilila ngashanwuili arui isna hānghaire. Kajipa items na kathāda, katharan sāsi kajipa hi thāda yangre. Arui kakathumaliva ithumwui benefit kaji atam tharan, local wui benefit hi state wui budget einala rākapai kachungkha leidalei. Chi maningmala thāda ithumwui creativity or entrepreneurship einala kachungkha rākapai leidalei ya. Da hili shap eina tangda chānjamawuili, ishina thangā thang phanit khangyonli kaikhava khani thang or thangkha, kaikhava mapizangla, zathang thang thang karai jidalei ya. Matailāk eina ithum Delhi li, Imphal li leida khalei mibing hiva, ajakumva makāmada jila, kharekumva bus li kālaga, zatham hangphunglaga, rāhang, marāhangzāla, athumna romkhavai chi, khamkhao chi heta mi matak ni. Kha ithumna, chithā hi maning, ithumpa hina screen sākhuilaga, khani kathum thang rāpisanglaga, ithumwui homestay leida khaleibing, local side li athumna pheisā rāhertāki kaji, hikathā apong, local li kathāda benefit sākhavai, kaji eina thāda, teokha, ithum chukmeida ngasan khangarum kala machuk khangarum hi darkar sāi. Hi atamla zangrai, lanla zangrai ya. Hi marāranglakha ithumna, ithumwui desire level chili makashungarlākmara da khui. Da iwui kaphaningli ajakumwui hili, kalam hailāk eina Ojā Worshang hi ithumwui mi sāhaokida. Yeah. Kala Chief Secretary hila, vāsāngailāk kahaiya mi akha sāhaokida. Hi tanja khamathā khani da khui. Ishina hikathā evaluation kala assessment hiva posanglaga, ithum katonga pamlaga, mangchaoda machuksangngai sāsi jiakha, naonaoda rāda khaleibing chili atam rākahai eina, o hithāra dei da, khalashok kapai kapai, aja makhuinarangda machuksangkahai darkar sāi da khui. Maningakha ithum, ajakumwui thāda, atamna rāshinon notkahai eina phaningkhui atam chiliva, arui samkaphang phang mi chili hokhuilaga athumwui mina ngarānpingaira sāhaoda, lion share chiva athumna khuivāhaowa. Ithumli arui thāda kateonao eina thāda kayānghan thāli khami chieina ot kachungkhava sākhui pambamda leikha. Chikathāwui ithumwuilila, chikathāwui hāngkashapwui pangshap kajiwui ngamla create sākhui kaji darkar sāra da khui. Okay. Ningshira John nawui concluding remark vang khanao zada Eastern Light na pressure sāngai. Matailāk eina kathāda sāvāngasakngai kajipa chi focus sāngai. Ili hānglu jiakha, ithum hi marakhali development wui term kala tourism wui term hi, hi eina marketing sākhavai tool thāda sākahai thāda theiya. Hithāda Shirui Lily Festival mangla maningla event kachivali kaji ko chieina tourism hi khilāk kaliang kala tourism hi thāda arui achonna hāngda da, teolāk kahai thāda khikha naonei kha, zatthamna zatlaga, hikathā tourism hi ina kahāngva, khi tourism khalei chila question sāngasakngai, chieina ina kahāngva. Ithumwui tourism chitharan ithumwui hospitality hi the priority na. Chieina Tangkhulnao hi hospitality leikha malei, leitheikha maleithei, ringphākha maringphāthei kaji ithumwui tungli tarākha leiya. Kha chieina ithumwui thāda theivākahaibing tarākhanala thāda hiwui development wui aming eina, kala hiwui tourism wui tool thāda hiwui aming eina, thāda ithum khalatta, ithum eina ithum advantage khuiphalungrok hi tarākha encounter kasā thāda theilākda leiya. Chieina hipa hi thāda chukmeida machukvai leiya, thāda next rārāda khalei atampa hili kala thāda positive sālāk eina khuilāksa. Kala festival hi negative sāda makhuingasakngai lāngna Tangkhulnaobingli. Kayākha khamathā. Thāda ithumwui government wui vang maningla kha Varena kasakta kala kayākha unique sāda mikahai hi negative sāda kakhui hiva ithumwui khangazanwui vang eina, chiwui vang eina, hiwui potential hi mathā eina thāda khuilāksa kala Shirui village lila thāda tarākha chotla chothaida leira, thāda host sākhami, thāda chikathāwui vangla ningshi ithum atam chida thāda ningshimisa kala aramva shilila rārāda khalei atam hi phākhamei kala thāda arui achonda athumwui phina kahāng chili ina kharam thāda nganākha kayākha nganākhui ithumwui thāda ngamva hi thāda chuimeilaga khavā chidali pack sākazatva maningla kha hi ithumwui share na, hi ithumli mirāna kajiwui level eina zatlaga hi thāda chithāda zatngaroklaga thāda sākhavaiwui step khuisa chiva chi hāngngai kala ithum khanuithot akha sāda positive sāda eina khuilaga, ina khangkathā athang iva kahāng tarākha hāngda pamkahai ni thāda CSO binglila vālaga ithum question la sāsa kala vālaga ithum khararchanla thāda vāsāyangsa kala thāda khi phāmeilāk chi, khamungmeilāk leyang chi hi thāda khararchan sākhuilaga ithumwui communication hi mathāmeingaroklaga kala ideas kathar hi thāda share sāngarumlaga thāda zatvālāksa chi ithum khanuithot sāngailāk eina leida khalei kala entrepreneur shurda khalei tarākha leida sāngai kala ithumli thānmida khalei kala makhokmida khalei CSO bingla broad minded sāmeilaga ning hakmeilaga thāda thānmila jiakha request sāngai. Alright. Ningshinaira, nashi kathumli sāngtalāk kahai atam khuishoklaga ithum Tangkhul Hāngsangwui sungpaimei khavai kajiwui ningchuk eina nathumwui personal experience, opinion kachungkha share sāmihaira. Ithum hāngsangwui sanglākra hithāda ithum positive sālāk eina khuikahai chi hāngngaiya, nathumna machukda khalei, nathumna sāngaida khalei chi yarui katongwui mangā eina ungshung vāshunglākranu kaji chi khanao sāda hāngngailei. Shirui khali ithum Tangkhulnaobingna atam chida matailāk eina town li pamda khalei ningshichinki kajina, ningshichinrana, nashiwui activity sāda khalei, example sā ina hi hāngngailāka, Shiruili wonda khalei apam, kala Shirui kaphung leida khalei apam hi ithum Tangkhulnao katongkhala, ai ithumla hili shuruk, hiwui preserve kasā, hi conserve kasā, kala hi maintain sā ithum shuruk zingkho da khuilaga, marakhali ithumna town li pamda khaleibingna kha khangnaibingla kashong chi vāsāmathāmipaiya, preserve kasāli ithum shuruk khuimipaiya, hithāda ithum collaborate kasā darkar sālāka da khuiya. Chieina Shirui khanala ithum katei organization, katei kha, katei apam pamda khalei saikora ithum collaborate sā otsak ngarum sāngai, chi hāngsāngai kala John Chingreiphinala, nawui leadership alungli otsak ngai chungkha leisāra, chi plan and vision, objective leida khalei saikora ungshung vāshungmeiranu, Tangkhul Shanao Long malingmeilākda leiya, nawui leadership alungli step khuimamanda khalei theida leiya. Ajana second term sāhaokida mathākhamei tekhamatei kachungkha sāshoklapai da shāda lei, expect sāda lei, plans kachungkha shāda lei, ungshung vāshungmeiranu, John, khayākalāk kahai vang sāda office la khayākakā office sāranu chi hāngngai, kala Eastern Light khanuithot lungli courageous sālāk eina kala ithumwui apamli khangachei akhamangla khuirākhangai vangda hotnada khalei kachungkha ithum vang role model akha sāda leiya, may you continue to be one, kala ithumli chungmeida inspire sālaga ithum okthuipailāk kahaiya apam semsa, semsakngai kaji chi hāngsangshitngaili ningshinaira, kala aja yangmi kahaiya yarui saikoralila ningshi chungkha phongshokda leiko, aja ithumna chānphai sālaga Shirui festival li kathāda theithui kala kathāda viral chi kachungkha chānphai sāngapai ithum theikapung phai sālapai, hithāda conclude sāngaida leiya. Ina mathāmeithui chi akha Shirui festival kathei khikhala jiakha ithum Tangkhulnao khanuithotbing kachungkha ithum apam hili platform and avenues teonaokida machālāk eina job opportunity teonaokida, kakhiak kachungkhana malailaga, stall nao shokhuilaga, mayar mibing pamla sheba kasāli zanglaga, pheisā tengmangla earn sākhuipai da kachungkha thei, which is a positive side of the festival. Chi ringphai, ithum hithāda tengmanglala earn sākhavai chi opportunity sāda lei. Shirui Lily Festival hi athang hāngngaira, potential leilākda lei. Fullest potential chi ithum kathāda shānpaira kaji chi hotnakhavai sāsa. Kathānabingli thāda hāngngai, mi hi kachichāwui sākathei vāthei na, vāthei leisera. Kachichāna sākathei vāthei chi sāsi chiva fullest potential chi shichinshapra da hāngngaiya. Ithumna sāthei mo, sāthei sālala, ai i position li pamda khalei i zangphungla kaji vang shurda theili, iwui observation li. Ngui sālapai, ngui sālapai, sālapai theikhuida leiko. Expert leida khalei, field li zatda khaleibing chili consultative meeting hongsakngai, ithum kathāda sāsi do kajiva chi. Kha ishi phalungra, ashi phalungra, ana chithā phalungra kaji kathāna, same old traditional convention chi sāshon kaji kha ithum upgrade masāmarao mani. Kha field li zatda khalei expert bing chili hokhuilaga, kathāda sāsi do, jisi chiva, ithum phāsangluisangra. Kha, ina hi sālaga kathāda taikhuisi, ina hi sālaga kathāda teomeikha mangla ngayurkhuisi kaji, zanghaowai te kaji mina observation li sāda khuida lei. Kho, chithā maleikhavai sāsa, sāda khalei hi ithum katongawui vangna da machuksi chiva, phāsangluisangra da khui. Ajakum hi ina observe kasāli katamnaobingli left out sākahai hi, katamnaobing hi ithumwui treasure kho, ithumwui future kho. Katamnaobingli, yes, ithumna Shirui Lily Festival li lumlao vang mangla da question sāi. Thākha lumlao mang sākha lumlao mangli vāphung haora. Ithum katamnaobing vang competitive sālāk kahai level akha create sāmipai. Katamnaobingli thengthangmei sangkhavai akha sākhuipai. Ajakum hi mathālāk eina kasā Shirui Lily Literature Festival hila akhana da khui. Literature Festival hili lairik pākhangai kapingaibingwui vang akha shomida athumli mathālāk kahai platform akha ngasāngasaka. Ithumwuili thingkayākhala pamda khalei town hili katamnao population chunglāk eina leida lei. Kha athum ila participate sāi kajiwui experience hi teolāk eina samphang sākhavai te, athumli left out sākhavai te chi feel sāda lei. Katamnaobing hi ithumwui future mangla present la kho, chieina athumli mathālāk eina shichinmisa, next liva katamnaobing vang platform chungli shomingasakngaida lei. Kala arui ithumna hospitality sector hili ithum chungmeida ot sāngasakngai yang, ithum earn sākhavai vang mang machila, katei festival li yangkhava ishiwui khamathā akhana khikhala jiakhava ithumwui kashai kashak hili ithum mathālāk eina sāmida lei da khuiya. Festival kaikhali aman saknalaga khamiva teomeida khami chi thei, kha ishi Tangkhulva chiva chi masāla theida lei da ayarmibingna hāngda lei kho, chi khamathā akhana. Chieina ajakum hi in terms of waste management mathālāk eina sāda leiya, ithum trash collection competition dala sāi yang, da chi khamathā hithāda upgrade sāmamānda leiya. Ajakum ina khamathā katheikhuili, aja guest rāzangda khalei East Traditional Textile Show cum Exhibition hi ithum ayar ngaleiwui eina even Italian akhala ungzangdala observe ungsāi yang, witness ungsākhui foreigner bingla kala kayākha khamathā ithumwui shangvai chonvai vang chengli thāda ithumli creative sālāk eina skillful sālāk leida khalei exposure khami hi khamathā akhana. Ina experience sākhuiya kha She Chef competition, indigenous cuisine cooking competition hi ithumwui vang time tui chi akhana sālapai da khui, maram pava ithum cooking skill leiser kho, kha hi monetize masāda leimana. Ithum chef phangrokda khalei restaurants kachungkha leiya, kha ithum professional chefs hi ithumli teolāk eina lei. Ithum apamli momo ungshaikhavai, chow mein ungshaikhavai, khong maningmada ithumwui cuisine, traditional, ithumwui kashai kashak, ithum khi shaimang khala yang chi taste sāngai leida, kha ithumli teomeikha samphangla vākha fried rice leisāra, yang athumla shaimang shonda khalei chi samphang chi, kha ithum apamli ithumwui traditional cuisine bing hi samphang shingai leida. Da hikathā khamathābing hi ithum hakmeida, chuimeida upgrade sālaga organize sāngasakngaiya. Mathālāk eina sāserhaira kho, program partakers bing, ithumli ningshinaiya, ithum apamli ringphā lumlao khangasak apam ngasāhaira. Ara mathāmeida sākhavai kaji chi sāsa, positive sālāk eina criticism mida khalei ithum ning haklāk eina khuilaga, ithum kathānabing zangzanglaga, cho ara kathāsi kaji chi sāvāngasakngaiya. Pressure aruihon eina milaga, Manipurwui budget lila zangra hi sākaosi yo, thakmeida yo, thākha chi athishurla ot sāpaidala, kachāng akha khaniwui alungli ithum sāo kho chili ithum vāshoihaowa, chieina ithum thāda khenhaila thāda leiya. Tharlāk eina hāngkha jiakha Manipur Tourism Department, Manipur government wui einala kashorlo chungkha leisāra, kha ithumwui eina ithum blame sāthuihaila leida leiya. Chieina ithum katonga work out sākhuisa, assess sākhuisa, hi ithumwui lan akhana, Shirui Lily Festival hi, hi mathāmeida shichinsa chi. Khanao sāda hāngkhangaina, ithum sākhangai vākhangai chungkha leisāra, ithum khanuithotbing mathālāk eina, let us speak out. Vocal sāmeingasakngai khamathā pongli chi kho, kakhetva eina maningla. Hithāda sāpai kho, hithāda sāngasakngai chi. Shirui awungalila vāsamphangsa, CSO office binglila vāsa, ithum khuilaga. Collaboration mang hina ithumli hāngngasakra da. Ithum kachichāwui individualistic sāthuiakha shoipaishina chi khanao sāda hāngkhangaida, ithum saikorali ningshira. Next episode li saikora samphangserluishitsa.